kusukni na tas kaji. Giveaway ni bagi blouse ready sabjan mano. Hello guys, welcome back to my new vlog. Hai nyo hai lam supiro ani YouTube channel lo. So guys, singge tabuk nge ang reading zag norok tano nungui mang kana ang tabuk kisa bayra no khana nai tongo. Tam ni bagi no khana nai tonga bang norok no funuga no boro thangi tonga am bang norok no funung nai. Blog no pasang zero nai tuni tek kaisa kok nge norok bahai ke pogoi tong mai kha je 5k ka khanga give away khaijang nai. Nong ni bagi special kaisa ang tam sana give away ni bagi. Nong ni bai kaisa ekdom surprise lamjak abo norok jeska pano ano hamjak mongri bai di guys norok thangnai blog rogo norok ana sek na mane ani blog no hamjagui nai haima haino tabuk bo norok ano continue support khai tong di ani blog no nai di teke 5k dati dati kari bai di ge blog no pesa jor nai tong di tabuk thanglai gena thanglai sinai je tabuk ge tabuk thanglai nai boro thangna nai tong nong no funuai thani mane town phajing kisa thane hekai mela rogo han gur nai ta kisa nongkhor kapa nai tuni blong pesa no tabuk geseng thangai tongo abo geng goli ti thangai tongmani amni bangai belai lama rok hamya nai nai ang tabuk dabing khaima tongkha a blog ge ang tabuk jenong no funugi tongmani o blog ge expo mela fruni jido ge ampro ang blog nani somoi kring bagai ri marliya Rombo melang kenapa? Supaya lanjak tangan no aku kisah buat lagi na tara mana yang lagi na ada tam nasi ya kan nanti nih tiap orang tahu buat lagi na kisah tabuk ge seng sogoi laika astubol mela po ge tabo habut yongo ge norok o video no nai ne confuse ta nangjak di obo hangkai waisa expo mela angai thangmani astubolo aproni mela ni blog si obo ge anga fro rizakli angai nai tabo riui tongmani ge norok nai tungdan blog no pa sakjora taibo o blog o norok nugnani manai tam khlai tamo bahai abrang norok jotono funui tongo ge norok nai tungdan blog no pa sakjora yango sengma fro furniture rok nai tongmani ge norok to o melao joton thangbai kena khakhayo amo waisa expo mela angmani astobol matto ge sengma fro thangpro ni tabo gai iko yango kabangma dogan rok gai yango kai ko chajangnai rok jotono yang chajangnai dogan rok ge tabuk gangkai jengbo barbecue chanani hininai kaisa order di rekha ge iko tamsanai corn bo phalo jaga mogo dambo ge order diwinai nasingi tongmani o jaga o ge norok nai tungdan blog no pa sak jora ge iko yango nasingjak angkheto ge yango Tini barbecue order domani slamoi tongkha munya ko ge norok buda barbecue thokjabai ano comment khai sadi aprang kong rok sai tongmani ge apno background no gan rojak iko Tini pork barbecue sokpai kya ge aboni pore ge singa jaga pakora na laikha chana ni nei cha bai ge ko yang rogo norok nukona amoto lai thangjak blog ba norok bahai nangjak no saimia mane lai thangjak botle je lai thangjak melani blog ba bahai nangjong saimia to bo nai di an blog no pesa jora amni porikhe kulfi ice cream na kha chana ni nei ge norok bo nai jumnan blog no pesa jora jotono no fungkaham Tini hingke norok oro nukna awang-guri obo hingke o awan-guri hingke onek balokjak hangrai puro awang sugui narokmani pogoi tongo guri abo kwbangma tongkho maisa bo kwbangma tongkho sujak
hingke ba tini hingke tabuk phungo mamui rok jotono songui paibai kha hingke awan lepsa lepni swlamui chasibano hinui chini bai angoro guria bai maisa no mix khai nai chini bai awan khainani hinui chini rwui nai ang sapik tongmani ang hingke norok buda awan rok thokjak ano comment khai sari angkhe guria fru mane tamsane goria rok hangrai rok amtui fru rogo hingke awan slamjak kwbang nukmani bagui chai simaya do amtui slampuru rogo ta hingke haino ereng tongpuru rogo hingke waisa wuisu slamui chakha hingke thokjago hingke amoni bagui tini khai kisa slamui chana hinui slamnani naitongmani. Hingke iko ani awan guri no kaham ke sapigui nai tui kisa rwui nai kahama ke sapigui nakha hingke obo hingke ang blep koto jar haikaiui kisa o norom norom jar haikaiui tharong bai kai khoksaui setnani bagui nai tui ojon khai rwui nai kisa sapigui nakha hingke norok buda mo haike thokjak ano comment khai sabai di. Hangrai puro awan guri sukmani tonijak ekdom pogui tongo ho bahai nos tongmiya ampai dai tonjak ngai tini hingke fungo kisa awan klei khaisla sana hingke khanya nai tongtao mamui rok songpai bi hingke ba khanya nai tongo ta obok seri ka tongo mamui ke jo songpai kha ko seri tongo ta khai motom tonga guri ani bla kisa sa som ngoma se dalong mase bhaike jan bangi thanga motin set banya puro kaisa sitamo sirudrok ko pulan bla kisa moi thanga tera merang thanga guys tabuk bangkang kai tukoi musui mairok chao yakoi ani je o koyekdin sikang ruphaijak kaisa bike khoroksa ruphaimani bini megla dui set hingga blouse subnani amorok dokanani hingga tini hingga bo na phainya bini call phairong gang tabu emergency dakti subui ma tongkha gangka bo na phainani sajak na tak subui tongo hingga norok to ani video o mane blog o je agi nani rok to saimana ang je tailor ni samung rok khai blouse rok subo gari rok subo ngai norok ko ekdin no gyang to nang blouse submani rok hingga yang ni bagai oxygen bo choli tongo hingga baga subjak yang tongha hingga norok bo blouse rok oda doi nanam sugui tongo hingga nai mano comprise bai hingga tabuk gang puti hai subka amno funugui wan nong nai iko omono kangnei bano sumna bagai rai mani kormo set kaisa pink color set kaisa hingga o kormo blouse ni hingkai iko tolani megla hingga o pink color ni hingkai obo hingga kormo color kormo kangsa pink kangsa iko obo hingkai pink buyamo rong kisa nal naithok do obo tam haing tongo kisa orange buya pink buya ngi tongo ta nale naithoka color ge tin tabuk ngai toi ko ready khai supai bai kha ge norok bo nangai tonga ga no comment khai bai di subnan bagai manai comprise bai no subu anga suk tam kai supya gai norok bo nangai tong khai comment khai sadi ge obo ge norok ni bagai give away ni bagai tam sanai norok nang je kok rijak tongmani blouse free wo nai hinai abo ready ingjak ge norok dakti 5 ke card bai di tai khe blog no continue mo haike no joto blog no hamjak mungoi nai ano nai tongbai di ge norok no belai no hambai norok o blog no bo pasak jora nai tongni kakhe norok o blog no bo nai thokjagan hinai hinikai omo hingke town o thangpro o mia town thangpro no kanjang nai ri paitongmani bisalo hingke norok no mia phunungnani hini tongmani phunungna je somoi kari kha amni bagai tini phunungna naima tongkha hingke iko bo hingkai t-shirt 99 khaiye naithokya do bana nong rogo kana ba suk dam rok ni tam kana nang ba
hingke no kana rong gasuk nangjak ya mo khai 159 ni white color hingke mo kaisa pen kaisa mo hingke 109 taka hingke ang paitumani no kana batam tongsa hingke abo hingke dapni body wash kaisa tubkha hingke sauce omo khai 265 sauce rok hingke ang paitoni nuo tamni hingke ang fast food chakhang hingke sauce sara chaimia amni bage paiton riuta hingke tabuk hingke kumari tilawa kisa tamsari himnani hini thangjak hingke norok nai tongdi unblock no pesak jora iko kisa khapro muinai kisa workout khai haina hini thangmani hingke norok nai tongdi unblock no pesak jora Hip twist kaji. Rina, tas kaji. tabuk he iko hati khaitu mani phaiti hati khaitu hekya hingke inko pias risum sobai rok hingke thaipung ganthia budok chanani hinui thaipung ganthia rok paitu phaikya hingke norok bono thokjak bai thaipung ganthia budok rok ano comment khaisani angkai jesuk mui borok mane mui khutungni asungno thokjago hingke iko berma rok sejna rok hingke norok bo nai tongdi unblock no pesak jora hingke tabuk hingke kicha chowmin tam sane mo ramen o Korean chicken flavor nai tongo amo songui chana nai tongmani tinin vlog am sono sine hor kaham.